Hello, khapang ni takhuk tei bukhuksong, norokno tini no ani kwtal video o lamsogo. Norok chajagwi tongkhe ani channel no subscribe khlai rwdi, tai norokni full support nango ang. Hwnkhe tini norokni bagwi belai kheno nangkukmani kokthai tubui phai tongo, omo hwnkhe chwng belai kheno chini sago thepanani dorkar, chini uansuknani dorkar. Hwnkhe khapang ni takhuk tei bukhuksong, chwng ganani borok tongphuru khe chwng kok banglaio, walaio, jora jorao. Jodi sino nijini ganani borok chwng bai o hayung chalai thangkha, khe chwng aphuru chini bwkhano phatitwi phatitwi khe mokolni muktwi khiklaina kap. Kahaini bagwino khapang ni takhuk tei bukhuksong, chwng kwthang tongsak joratwino chwng kaham khe tonglainani nango, hamjaklainani nango, chwng kok khwnalai tongna nango, kok nalai tongna nango. Kahaini bagwino tini ang norokni bagwi belai kheno nangkukmani kok tubu phaikha. Kok khwnaya borok sakni bagwi komormung tubuo. Dagimungno khwnanai khe sokat mano. Tei khapang ni takhuk tei bukhuksong, kok khwnaya borok bini sakni bagwi hinkhe tamo bo komormung tubuo. Karon naidi, kok khwnaya borok bini sal bwswk din tong, aswk din kwrwi. Naidi, bini life o bini onek, bini society onek life kolok tongwi thangnani bagwi bini hamya wngwi thango. Bo bisirbak hamya swrwngo kok khwnaya. Naidi, buma buphani kok khwnayarok bwswk jora twi khe borok bongni sak, bongni life nosto khlai tongo. Phiyaba baksa tabo haiya. Haini bagwino tini norok onek obo hai kokrokno khwnakha khe uansuknani dorkar. Khe naidi, oro dagimungno khwnanai khe sokat mano. Chwng buma bupha ba dagimani, Kaitor dagimani kokno nwng khwnai tongkha khe sokat chwng mano. Chwng Kaitorni kokno sana thangkha khe chwng buma buphani kokno swkang sainai. Chwng bwsa wngwi chwng buma buphani kokno khwnai tongkha khe chwngno buma bupha mungsa mungsa sokat rwo. Hwnkhe chwng abo haino chwng Kaitorni thani o sokat manani bo chwng Kaitorni kokno kaham khe khwnanani nangnai. Hwnkhe se nwng Kaitorni hamjakma bini sokat manai. Kahaini bagwino chwng tabuk kok khwnaya bai kok khwnanaini o lama bobo kaham, bobo hamya, norokno tabuk uansukwi naisidi. Kok khwnayani da kaham, kok khwnanani da kaham? Abono kaham khe uansugwi naijadi, aswkno sanai.